Komið sæl aftur og velkomin í föstudagsþáttinn. Við erum að ljúka honum núna en hingað kominn sigurvegari í söngkeppni Menntaskólans á Akureyri sem framfór í gærkvöldi í Hofi. Velkomin Birkir Blær og til hamingju. Takk fyrir. Þið voruð, hvað voru þetta, 19 eða 20 atriði í gær? Já, eitthvað svo leiðis. Hvar varst í röðinni? Svona í... 14 held ég, eitthvað, ég var frekar aftarlega. Og hvernig var það að bíða? Eftir að komast að? Ég var hljómsveitinni líka, ég var í húsbandinu en ég þurfti ekki að bíða, ég var eiginlega alltaf upp að segja þannig að það var allt í góðu bara. Já, svo stökkstu bara á hvað spilaður í húsbandinu? Kassagítar. Já, það þitt hljóðfæri. Já. Eða hvað? Spilaður ekki allt mögulegt? Ég kann alveg á nokkur hljóðfæri en ég aðalega á kassagítar. Og þannig að þú stökkst bara fram og tókst mikrofonin og smeltir í iPod að spela á nýju. Já. Af hverju valdirðu það lag? Ég veit það ekki, mér var alltaf bara kúl lag og bara mjög skemmtilegt að syngja það. Já. Hvernig gerðurðu það að þínu? Ég bara lærði það á gítar, bara svona eftir eyrunu, bara svona minn hátt einhvern veginn. Mm-hmm. Bóð bara til mitt eigi undirspil, og einfalt samt enn inn að, og já, svo bara bætti inn einhverjum slaufum og svona dæmi. Já. Það er eiginlega alltaf sem, sko. Já. Hvernig tók salurinn á móti laginu? Bara vel, sko. Það voru mörg atriði alveg svakalega flott þarna. Já. Hvað er eiginlega að gerast? Vist, er standardin að hækka svona? Þið eru svo klár? Ég bara veit það ekki. Ég hef ekkit alltaf miða við. Hefur ekkit fylgst með þessari keppnir sem ég gegnum árin eða hvað? Jú, bara í fyrra samt. Tókstu það til fyrra? Já, þá var ég í öðru sæti. Mm-hmm. Þannig að nú átt að massa það. Orða ekki? Já, ég var í öðru sæti í fyrra. Og þá var Margrét sem var í öðru sæti núna í fyrsta sæti, en við svissum bara. Já. Hvað tekur svo við? Hvert ferðu með þetta atriði næst? Þetta var svona undankeppni fyrir söngkeppni framhaldsskólana, þannig að það er bara í það. Já. Er það fulllæft og alveg tilbúið í það? Ætlar að breyta einhverju í þetta? Nei, ég held ég ætli bara að hafa svona, ég hef það yfirleitt bara að fá frjálslegt, ég er aldrei of undirbúin, þá finnst mér vera svona, minnst betra að hafa kannski aðeins öðru sér alltaf í hver skipti. Já. Tekur þetta svolítið eftir fílingunni bara? Já. Já. En ertu alveg á kafi í tónlistu? Já. En veistu þú, þriðji viðmælandi minn í þessum þætti sem kemur úr MA? Já, ok. Já, það var svolítið gaman að því. Já. Hæfilega ríki krakkar þar. Eins og bara víða. En mér langar til þess að fá því Birkir Blær til þess að ljúka þættinum með því að taka þetta lag. Verstu til í það? Já. Takk fyrir það. Og með því kveðjum við ykkur í föstudagsþættinum hér á N4. Njótið helgarinnar og hafa það sem allra best og njótið tónlistarinnar. You know I love you. I love you. I don't care if you don't want me. You know I'm yours right now. I put a spell on you. Cause you're mine. You better stop the things you do. I ain't lying. No, I ain't lying. You know I can't stand it. You're running around. You know better, baby. And I can't stand it, oh, cause you put me down. Yeah, yeah, I put a spell on you. Because you're mine. Do, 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 yeah. We'll be right back.
don't care if you don't want me, 'cause I'm yours right now. I put a spell on you, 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 baby. No, because you're mine. Because you're mine. You're mine. I put a spell on you. Because you're mine.